أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعلنا من أمة محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Syukur alhamdulillah, sampoe nibak malam nyang berbahagia nyoe Allah mantong neubi keuseumpatan untuk geutanyoe ataupun keukuatan untuk mampu tanyoe peubuet ibadah nyang paleng rayeuk, itulah ibadah meununtut ilmu. Mudah-mudahan dang-dang troh watée Isya, geutanyoe sambong pelajaran geutanyoe nyang ka dilikot mengenai tentang ureuëng-ureuëng nyang hareuem untuk geutanyoe meunikah. Ideh likot, teuh-teuh ureuëng nyang hareuem geutanyoe meunikah dari jalur nasab nyang ka seuleusai. Ha, mungken taulang lé. Keumudian teuh-teuh ureuëng nyang hareuem tameunikah dari jalur susuan, nyan pun ka seuleusai. Malam nyoe, insya Allah, orang-orang yang haram untuk dinikahi dari jalur musaharah. Musaharah dari jalur menantu. Dari jalur menantu, meulintée, meukawen. Teuh-teuh ureuëng nyang hareuem geutanyoe meunikah deungon gara-gara tameukawen. Nyang peurtama, ibu isteri. Ureuëng nyang hareuem geutanyoe meunikah, wab ka tameukawen, nyang peurtama mak peurumoh teuh. Mak tuan. Nyang hareuem tanyoe meunikah abadan sampai kiamat donya. Saban lagée hareuem tameunikah ngon mak droe teuh. Sampai kiamat donya hareuem. Andai kata meunyoe kon tameunikah ngon aneuëk inong gobnyan, sunggoh hana hareuem meunikah ngon mak nyan. Kareuna ka tacok keu sibagai isteri bagi geutanyoe, jeuet keu meulintée bagi mak nyan, maka hareuem tanyoe meunikah deungon mak nyan. Tapi lheueh tacre aneuëk cok mak. Hai kadang mak mantong muda. Hareuem seulama-lama sampai kiamat donya hareuem. Jadi, yang pertama, ibu istri. Dan neneknya, nek inong, juga hareuem. Wab ka tameukawen ngon cucoe geuh nyang inong, mak pertama bunoe hareuem meukawen, nek adak tari pun hareuem meukawen. Nek. Ha, pat teuntée keudan jinoe pih silap meuta duri. Adak nek-nek pih juga. Sekalipun sama ada daripada nasab atau daripada ridha, sama ada istri itu telah dijimak atau belum dijimak. Tameukawen ngon sidroe ureuëng inong, dara mantong. Ku lagak ureuëng. Lheueh tameukawen, ka hana galak teuh lé, entah kiban pikeran teuka meutuwi sanget. Gohlom seumpat taéh sapat. Tacre teuk. Tujuan jih taneuk cok mak ai, padahai ka lheueh meunikah ngon aneuëk bunoe. Walau keudeh hana lom taéh sapat deungon aneuk gobnyan, teutab hareuem meunikah deungon mak. Asai ka lheueh ijab kabul, ka lôn teurimong nikah si nyak ti keu ulôn. Nyan ka hareuem seulama-lama meunikah ngon mak. Nyan hana pat lé kheun cok. Pike-pike lé bawai, nyoe peue aneuk peue mak, peue aneuk peue mak. Pike bupah lé bawai. Bila ka lheueh tateurimong nikah aneuk dara geuh, nyoe ka hareuem meunikah deungon mak ai. Boh na taéh sapat ngon aneuk, boh hana. Hai lheueh tameunikah, taleuek aju. Teutab hareuem cit nikah ngon mak. Peue na keujadian, wallahu a'lam. Nyang pasti status jih dunia akhirat geutanyoe bila ka tacok nyan keu peurumoh teuh, nyan mak nyan dunia akhirat mak geutanyoe. Maka jih luar biasa, mak droe teuh cit ka mak droe teuh. Mak peurumoh teuh saban cit. Status jih saban durhaka, malah leubeh brat durhaka ngon mak tuan. Kiban? Nyan teupeh, tentu. Sabab nyan jat. Hah? Hareuem tameunikah lantaran ka tacok aneuk. Meunyoe ngon mak droe teuh hana teuwah cok teupeu, teutap hareuem. Ya. Ngon mak peurumoh. Nyang keu nyoe tameunikah ngon aneuk karena wak tameunikah ngon aneuk, maka jeuet status jih hareuem meunikah ngon mak, sehingga meunyoe teupeh seumayang teutap hareuem. Sabab kon dasar hareuem dari phon, wak ka tacok aneuk geuh barô hareuem. Meudeh hana, hai, saban lagèe gob cit. Karena ka tacok aneuk inong geuh, barô hareuem meunikah ngon gobnyan, maka status ie wudhu teutap rhot. Karena hareuem dudoe, bukan hareuem dari phon. Nyang ban. Jadi bila ka tameunikah ngon aneuk geuh, boh na taéh sapat boh hana, untuk ngon mak jih ka hareuem tameunikah. Nyan nyang pertama. Jadi nyang pertama, meunoe kan pike-pike lé. Jadi ka taduek tareunungkan nyoe peue mak peue aneuk, peue mak peue aneuk. Nyang pertama ilèe, nyoe nyang phon ilèe. Meunyoe ka tacok aneuk, boh na taéh sapat boh hana, ngon mak ka hareuem meunikah. Nyang keudua, ata Pak Arif tanya. Anak istri. Anak istri maksud jih tameukawen ngon mak ai. Mak jikok lagak, aneuk jikok lagak, nyoe nyang teuh teucok. Seumayang ikhtiar. Peue kheun? Nyoe. Teungoh seumayang meuinah teuh lé pikeran teuh leubeh. Tanyoe seumayang istikharah hai. Seumayang istikharah untuk piléh nyang teuh judo. Mak pih tari, aneuk pih tari. Jadi, ka tameunikah ngon mak ai. Peue jeuet cok aneuk meunyoe meunoe meunikah ngon aneuk. Boh na tajimak aneuk boh hana taéh sapat ngon mak hareuem. Jinoe tameunikah ngon mak ai. Peue jeuet tacok aneuk geuh. Maka bila tameunikah deungon mak jih ilèe awai, nyan na syarat. Peue syarat? Meunyoe ka taéh sapat deungon mak nyan, barô hareuem meunikah deungon aneuk geuh nyang inong. Seubalek jih, lheueh tameunikah, hana taéh sapat. Ha, kuat tueng ai rot mak. Mangat nyang pukon aneuk mantong. Tataleuek hanya contoh, ka? Contoh. Tapeugah ha, nyang sang puadra, ka? Contoh. Jadi ketika bunoe lheueh tameunikah deungon mak, meutataleuek teuk. Ha, lheueh tataleuek tacok aneuk. Cok aneuk. Ha, nyan maksud jih kan status hukum jih kiban. Maka bila tameunikah deungon mak, gohlom sempat taéh sapat, mantong haleue meunikah ngon aneuk. Maka jih beda status. Meunyoe tameunikah ngon mak, aneuk gohlom jeuet keu aneuk geutanyoe. Meunyoe tameunikah ngon aneuk geuh, mak langsong jeuet keu mak geutanyoe. Maka jih rayeuk that bukon pangkat martabat mak. Tameunikah ngon mak, aneuk gobnyan gohlom jeuet keu aneuk geutanyoe. Mantong status aneuk tiri. Tapi bila ka tameunikah ngon aneuk, ka hareuem meunikah ngon mak. Jadi keubalikan jih. Tameunikah ngon aneuk. Jadi status huköm jih memang lagèe nyan. Tameunikah ngon aneuk karena mungkin na peurasaan keu mak, malèe mak, plueng teuk mak. Ijak aneuk, jak lét, jak lét mak. Teutap hareuem meunikah deungon mak apabila ka lheueh tameunikah deungon aneuk. Adak jak lét mak pih teutap hareuem. Bèk tapike alah sayang teuh. Tak hareuem. Kadua. Ketiga, isteri bapak dan isteri nenek. Nyang gawat. Isteri bapak. Soe? Ha? Ma puti isteri bapak. Peurumoh ayah, kon mak. Ya mak cit ka mak, nyoe peurumoh ayah. Yaitu mamak tiri. Ma puti, ayah geutanyoe trép hana geumeunikah, contoh. Itanyoe aneuk pun hana meunikah, lajang mandua, ayah lajang, aneuk pih lajang. Sehingga bak saboh saat lé ayah ka meurumpok. Geumeunikah teuh lé ayah. Lheueh geumeunikah lé ayah, ka hana beulanja lé ayah. Ka kheueh taleuek teuk mak nyan. Lé aneuk bunoe memang gohlom na judo, gohlom na peurumoh. Geucok teuk mak tiri nyan, ék jeuet? Ha. Jadi hareuem. Hareuem meunikah deungon peurumoh ayah ataupun mak tiri. Nyan nyang keulhèe. Phom, eh? Ka lhèe. Nyang keempat, istri anak. Istri anak dan istri cucu. Dan jikalau terkebawah sekalipun, sama ada ia daripada anak nasab atau daripada anak ridha. Nyan bèk pike lé ayah eunteuk ngon peurumoh aneuk. Gobnyan na aneuk agam. Aneuk agam ka meunikah dari peurumoh. Dudoe ka italeuek. Italeuek lé aneuk, geucok lé ayah. Geucok lé ayah, irong beu-o, waduh, inong laén. Ka jeuet jih mantong tukang magun beureukoh, pih ka taeu sabe inoe, bah jih mantong. Hareuem. Hareuem meunikah ngon peurumoh yah teuh, hareuem meunikah ngon peurumoh aneuk teuh, aneuk teuh pih hareuem meunikah. Peue na paih lé. Hai ka lheueh geuéh sapat lé ayah, meunan lah meunyoe tapeugah. Maka lam agama nyan merupakan perbuatan yang paling keji. Perbuatan yang paling keji, hareuem. Gadôh. Gadôh. Nyan nyang keupeuet. Dan demikian lagi haram berkawin daripada pihak menghimpun. Meunyoe meunoe hareuem seulama-lama. Ngon mak droe teuh hareuem seulama-lama, ngon nèk droe teuh inong hareuem seulama-lama, ngon peurumoh yah hareuem seulama-lama, ngon peurumoh aneuk teuh hareuem seulama-lama. Na cit nyang hareuem hana seulama-lama. Hanya meukadar, meuteuntu watèe, na batas hareuem. Toh contoh, berkawin dengan saudara istri, dan lagi haram berkawin dengan saudara bapak istri. Yang pertama, saudara istri. Toh, Adék peurumoh atau kak peurumoh. Tameukawen ngon sidroe ureueng inong geutanyoe. Lé peurumoh geutanyoe nyan na kak. Maka ngon kak jih nyan hareuem meunikah. Tapi na kadar, na batas. Kon lagèe bunoe nyoe. Bunoe hareuem sampai kiamat, ngon mak sampai kiamat hareuem. Tapi bila dengan saudara, na batas hareuem. Oh na batas, seulama adék jih mantong jeuet keu peurumoh geutanyoe. Bila adék jih hana lé jeuet keu peurumoh geutanyoe, maka jeuet cok kak. Nyoe ngon adék ka theb 5 thon. 5 thon teuk ukeue, kak ai teuma. 5 thon teuk ukeue, kak jih lom. Nyang keu nyan teuka tapike-pike di laén teupeu tan. Nyan jeuet. Jadi nyang hareuem bila tapeusapat. Ha, ataupun seulama lé ureueng inong nyan mantong jeuet keu peurumoh geutanyoe. Seulama adék jih mantong nyoe peurumoh geutanyoe. Bila adék jih entah ka cre, entah pasah, entah peue lé pokok jih, pokok jih hana lé hubungan nikah. Nyan ka hana lé hareuem ngon kak ai. Ka jeuet cok kak ai teuma. Pulang balé lah nyoe bahasa Aceh. Ya. Hubungan nikah kalau beutôi, hareuem. Sabab jih diikat, hareuem nyan diikat dengan sebab hubungan nikah. Karena nyang hareuem jih peusapat, peuhimpon. Kak ai keu geutanyoe, adék pih keu geutanyoe. Jadi peusapat antara adék dengan kak hareuem dari segi peusapat. Lheueh tameunikah dengan kak, ngon kak. Kiban tameunikah ngon kak, tacre adék. Oh, phon meukawen ngon adék kak. Ya. Tacre. Nyang keu lam 3 minggu nyan zina. Ha, nikah nyang keudua nyan han sah. Bila tameunikah cit, dub na treb tameunikah, nyang keu seulama treb nyan zina deh. Ya. Lheueh tacre adék, umpama jih teukeudi umpama jih ka meupisah, kemudian lalu iddah. Iddah, lheueh habéh iddah umpama jih 3 buleuen, kemudian baru jeuet meunikah. Tangieng keunoe, tangieng keudeh, meusapeue hana deuh, cit kak jih nyang deuh, ka keu ngon kak nyan keuh. Tapi bila tapeusapat, hareuem. Jadi yang pertama, saudara istri. Saudara istri nyang keu boh adék peurumoh, boh kak peurumoh. Atau saudara bapak, saudara bapak istri. Toh. Saudara bapak istri. Hah? Toh? Adék inong ayah. Ayah geutanyoe, ayah tuan. Lé ayah tuan tanyoe, na adék, sama dengan mabit nah. Lé peurumoh tanyoe keu soe ikheun? Lé peurumoh geutanyoe keu adék yah, soe ikheun? Mabit kah? Ha, mabit. Seulama tameukawen ngon, meunyoe mabit geukheun keu peurumoh tanyoe soe? Aneuk keumuen. Ha, seulama mantong na hubungan nikah ngon aneuk keumuen, hareuem meunikah ngon mabit. Mabit rot pihak ayah atau rot pihak mak nyang saban. Jadi bila ka tameunikah deungon aneuk keumuen geuh, nyan bèk na reuncana jak cok mabit. Hai adék mak boleh jadi kon seubaya. Lagak tari ureueng. Alah nyoe adék, pukon aneuk keumuen ka lheueh meunikah. Jak-jak meuranto kadang idéh Medan, meumeurumpok teuk mabit. Meunikah jeuet mabit-mabit. Nyan han sah. Han sah dari segi bila mantong meusapat nikah bandua. Tapi bila ka lheueh cre deungon aneuk keumuen geuh, deungon peurumoh geutanyoe, maka sah meunikah deungon mabit. Sabab nyan hareuem na meuwatée. Meunyoe lagée bunoe hareuem seulama-lama. Nyan. Kah? Tapi bila ka lheueh meupisah, boh deungon seubab cre atau fasakh dan sebagainya, barô jeuet meunikah ngon adék peurumoh atau ngon mabit peurumoh. Atau taleuek lhée. Meunyoe taleuek lhée, hana tuwoe habéh idah. Meunyoe taleuek sa atau taleuek dua, nyan preh habéh idah adék ilée. Bileueng ka sibuleuen. Nyoe ka ingat. Ka 2 buleuen, nyoe hana peue gét-gét. Teutap droe kulamar. Ka 3 buleuen. Habéh 3 buleuen idah, barô jeuet meunikah deungon kak ai. Nyan bila taleuek sa atau taleuek dua. Meunyoe taleuek lhée, uroe nyoe tataleuek. Singoh cok kak ai ju. Pakon? Karena meunyoe taleuek lhée, memang ka hana lé cara untuk meusapat. Pom. Deuh. Na pertanyaan? Dan meunan cit lom hareuem berkawin dengan isteri yang ditalak tiga, melainkan dengan muhallil. Adapun hal perempuan yang sunat dipilih akan dia, oh nyoe ka laén. Hareuem lom meukawen ngon peurumoh nyang ka tataleuek lhée. Ha? Hareuem. Peurumoh teuh ka tataleuek, ka. Padum ka taleuek? Siribée. Kon lhée, siribée. Palak ku that-that. Hék kujak cah raboe wai deh. Woe rumoh kulop sangé batée nyang na. Hai sapeue tan tabloe kadang. Beungéh meutataleuek teuk siribée. Maka jatuh talak tiga. Ketika ka jatuh taleuek lhée, maka seulama jih gohlom imeukawen ngon ureuëng agam laén, seulama itu pula geutanyoe hareuem meunikah ngon jih. Pama jih iduek tuha sampai tuha gohlom nikah-nikah ngon ureuëng agam laén, adak sampai tuha pun tanyoe han jeuet lé meukawen ngon ureuëng inong nyan. Pike-pike beutimang. Nyoe ka taleuek lhée, seulama ureuëng inong nyan bék enteuk meunoe kadang. Alah nyoe ka hana peue, ka padub ploh thon ka. Ka padub ploh thon ka jih iduek. Peue keuh duda? Memang gohlom pernah meukawen jih, tapi karena ka treb, tapike ka jeuet. Teutap hareuem seulama gohlom imeunikah lé ureuëng inong geutanyoe nyang ka pernah tataleuek lhée. Adak pun siribée, karena siribée bak tapike, siribée ka hana bilangan taleuek nyang na sa, dua, lhée. Siribée hana. Meunyoe meunan tataleuek siribée hana roh. Hareuem. Padahai bilangan paleng abéh lhée, dub lhée, abéh lhée. Meunyoe ateueh nyan, leubeh lom rhot lhée. Ampôn, na pertanyaan ataupun na nyang meragukan kadang? Ilôn agam. Ah, nyang keu agam ngon agam. Ada agam nyang inong geujeuet. Aneuk wa. Aneuk wa kah? Ha. Hai, dum geutanyoe, dum geutanyoe ngon aneuk wa jeuet meukawen. Apalagi aneuk wa ngon aneuk wa. Saban ka lheueh geupeugah idéh likot, padub droe idéh likot nyang hareuem deungon seubab nasab, keuturonan. Padub na lapan idéh geupeugah. Adék teuh, ma teuh, mabe teuh, soe lom teuh. Nèk, bukon, cuco. Pokoknya ka lheueh geuatô mandum, hana roh aneuk wa. Jadi bila tameunikah, jeuet. Apalagi aneuk wa ngon aneuk wa. Cuman nyang keu seubahagian ulama na nyang peugah, meukruh meunikah deungon ureueng inong nyang mantong toe keurabat, nyang mantong toe saudara. Makruh. Dan boleh jadi deungon seubab, bukon keuinginan untuk tameurumoh tangga deungon ureueng nyang toe keurabat ngon geutanyoe hana that seumangat bila dibandingkan deungon ureueng nyang hana roh saudara ngon geutanyoe. Hai bak dukung teuh aneuk wa teuh, ya kan? Aneuk wa meuwai tanyoe, mantong ureueng bukon. Beda deungon ureueng nyang hana roh hubungan deungon geutanyoe. Ya, jadi kabeh ureueng inong nyang hareuem tameunikah dari jalur nasab, ka lheueh idéh likot, ureueng inong nyang hareuem tameunikah dari jalur susuan, dari jalur susuan, sapat pip mom, kabeh cit idéh likot, dan bunoe hareuem deungon seubab cok meulintèe atau meunantu. Nyang kabeh lhèe boh bukon ureueng inong, lhèe boh jalur ureueng inong nyang hareuem meunikah. Seulaén daripada nyang ka lheueh geuatô nyan, haleue meunikah. Na nyang hareuem deungon seubab seulama-lama, lagèe ka lheueh likot bunoe, na nyang hareuem deungon na kadar watèe. Lagèe peurumoh adék, peurumoh adék peurumoh, mabit peurumoh, dan sebagainya, kabeh likot. Kira-kira dari lhèe boh nyan, na pertanyaan atau kadang kampung? Sigohlom talanjutkan beuh teuk. Nyang kampung. Kemudian neutamah Putra neutamah, sunat piléh peurumoh beuna lapan peukara. Sunat huköm jih nyoe bagi ureueng agam. Bagi ureueng inong, usahakan beuna sifeuet nyang lapan macam nyoe. Bagi ureueng agam untuk piléh keu peurumoh beuna lapan. Nyan singoh watèe na bukon aneuk teuh nyang ingin neukalon judo beuna lapan. Nyang ka kalon syedara nyan na lapan peukara. Putra mak lapan peukara. Ha, deungoe lôn atô. Teuh nyang peurtama, nyang peurtama neupeugah pat lé ulama, beu ureueng nyang na agama dan beu ureueng nyang saleh, nyang teumakot keu Allah. Nampak geupeugah. Nyang peurtama, tamita ureueng inong nyang meuagama. Agama peue jih? Islam, jelas. Kemudian perempuan yang saleh. Putra saleh, takut akan Allah. Nyang keumeunan ureueng inong. Ha? Ada nama ka geupeugah saleh, nyan ka göt. Item seumayang, hormat keu lakoe, hormat keu ayah tuan, ka? Keu ayah tuan saban cit, mak tuan saban cit, hormat. Nyan nyang pertama. Jadi berasa teumakot kepada Allah. Oh, hana teungku, ka that payah mita jameun nyoe. Ya, agak toe-toe keunan lah. Bèk sampai ngon pancuri tujoh jadeh cit. Nyan nyang pertama. Óh lheueh neukalon bunoe lé ulama rot seugi agama, kemudian menjauhkan daripada perbuatan yang haram. Jadi, peurumoh geutanyoe beuna di dalam dada jih atau beusanggob peujiôh buet-buet nyang hareuem. Baik buet hareuem nyan nyang berkaitan dengan suami atau berkaitan dengan harta. Maka peureulèe ureueng inong nyang na rasa teumakot kepada Allah. Neupeugah lé Nabi, "Tunkahul mar'atu limaliha, wa li jamaliha, wa li nasabiha, wa diniha, fa alaika bizatid din." Neupeugah lé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keubiasaan ureueng keutika geumeunikah geukalon bak peuet macam. Geukalon bak peuet macam. Meurangkasoe, boh lôn, boh kon lôn, ateueh nama ureueng agam. Keutika ingin geuneuk meunikah, nyan gobnyan lam pikeran geuh na peuet macam. Dari peuet macam nyan geukalon. Toh nyang peurtama, na ureueng agam geukalon rot seugi maliha, harta. Na ureueng agam nyang geukalon rot sagoe harta. Droeneuh pakon neutem neukalon ureueng inong nyan keu peurumoh nyoe. Kaya. Kaya jih. Mah hana galak droeneuh beutari. Tari nyang nombor 20 tu. Nyang penting harta. Na ureueng agam nyan, hai nyang pat geupeugah. Na nyang ureueng agam geukalon dari segi harta. Nyan hana peureulèe tari apa. Nyang penting ngon bloe rukok ôn na, ka beureh. Oh, arti jih ureueng inong nyang na harta. Apalagi na kidé, na toko geumeukat deh. Ada itam pih jeuet. Nyang penting harta. Kemudian nyang keudua, na ureueng agam nyang geukalon ureueng inong rot sagoe jamal. Peue jamal? Cantik, lagak. Droeneuh pakon tem kawén ngon gobnyan? Tari. Mah na peureulèe geupéng. Keupeue teupéng lé meunyoe ureueng inong itam? Na lagèe nyan. Gobnyan hana that peureulèe geupéng, nyang penting peurumoh geuh beutari. Watèe jak bak khanduri, hana tuwoe geupuwoe. Ingat geuh sabé, asai ka geuteubiet u luwa rumoh geujak keureuja, ka teubayang lé. Nyoe kiban ék paih peurumoh droe geuh rumoh, tari that-that. Nyan pih meunyoe ban buet pih tari ureueng inong rumoh tinggai sidroe, nyan pih susah geutanyoe i luwa. Hai cukôp tari tanyoe beulaku droe. Na ureueng agam nyang kalon rot sagoe nyan. Ka dua. Nyang keu lhèe na cit ureueng agam nyang kalon rot nasab, keuturonan. Droeneuh teungku pakon neutem meukawen ngon ureueng inong nyan? Aneuk Teungku Imum, aneuk Imum Syik, aneuk keupala dinas. Pokoknya kalon dari jalur keuturonan, göt keuturonan. Teuma hana peureulèe droeneuh geupéng, hana peureulèe beulagak, nyan teuk tapike. Nyang penting meuwibawa udép, na pangkat, mulia keuturonan, na cit ureueng agam piléh rot nan. Nyang keupeuet, na cit ureueng agam geupiléh ureueng inong geukalon dari segi agama, dinuha, agama. Pakon neutem meukawen ngon gobnyan? Meunyoe teumeukawen ngon gobnyan, hana hék teuh lé. Pakon hana hék teuh lé? Iseumayang jih ka jeuet, ibeuet jih ka jeuet, cara puasa ka itu'oh, aleh ba tasa jeuet peurunoe keu aneuk. Meunyoe ureueng inong hana geuseumayang, tu'oh beuet pun hana, susah geutanyoe. Adak meudeh tanyoe ka seb ngon desya droe mantong. Adak meudeh. Tamita teuk ureueng inong nyang memang hana yö keu Allah, hana ibadah, hana agama, meutamah ngon desya jih lom tanyoe. Jadi, tameukawen tanyoe kon meutamah pahala, meutamah desya. Padahai tujuan meukawen untuk mita pahala. Tujuan meukawen untuk mita pahala. Tadayang droeneuh linto kon aneuk meukawen, beutôi. Peue tujuan meukawen? Hana kupeugah bak droeneuh. Padahai tujuan meukawen untuk mita pahala. Untuk talatih diri kiban cara di dalam memimpin. Meunyoe taudeb sidroe teuh kan dumpeue mantap sidroe teuh. Hana susah teupeue pih sidroe teuh. Makajih ketika tatanyong pendapat, kalon ilée peue masalah. Meunyoe masalah nyang berkaitan deungon ureueng inong, deungon rumoh tangga, tanyong pendapat bak ureueng nyang ka lheueh meurumoh tangga, bék tanyong pendapat bak ureueng nyang gohlom meukawen. Tanyoe gabuek ngon peurumoh teuh, tatanyong pendapat bak ureueng gohlom peunah kawen. Kiban teungku apa ilôn beuklam teulat tuwoe lôn nonton bola. Trok rumoh ka jiteurapa lé peurumoh. Kiban cara meunurot droeneuh apa? Meunyoe meunurot lôn na tataleuek peurumoh teuh keudeh lé, taéh ngon lôn inoe meulasah. Tameujangeun-jangeun keudroe dinoe hana susah keu teupeue pih. Salah tanyong ukheun. Salah teumpat teumanyong. Kalon masalah lé po that. Meunyoe masalah agama, tanyong bak ureueng nyang muphom agama. Bila masalah rumoh tangga, tanyong bak ureueng nyang muphom bak rumoh tangga. Meunyoe ureueng ka seuring gobnyan rumoh tangga, pasti na karu. Bak tapike tanyoe teungku hana karu. Karu cit. Maka bila ureueng nyang ék geupeutheun rumoh tangga nyan sampai puluhan tahun, dan pasti na karu lam rumoh tangga, adak meuteungku that pih na karu. Sayyidina Umar, ketika troh para pukon sahabat jak meungadu teuntang masalah rumoh tangga, troh keunan geukalon lé Sayyidina Umar pun teungoh pukon. Ureueng inong teungoh peugah-peugah haba sidroe di rumoh. Hai biasa kon meunan. Jadi beudôh ureueng agam nyan geujak woe. Uroe geusineungoh geutanyong lom, "Wahai Sayyidina Umar, baroe reuncana lôn tanyong na padub-padub boh hai. Lôn neuk meungadu bak droeneuh keu masalah naseb lôn di rumoh. Teuma pakon hana jadeh tatanyong. Hai watèe lôn neuk teumanyong bak droeneuh, droeneuh pih saban lagèe lôn. Teuma pakon meunan, padahai ureueng inong droeneuh ka, pokok jih ka peuteubiet kata-kata nyang hana gèt lah. Pakon hana neujaweueb? Bèk an lam neuneuk poh neujaweueb hana, pakon meunan?" Peue geujaweueb lé Sayyidina Umar, "Nyan ureueng tagun bu lôn. Nyan ureueng tagun bu lôn, nyan ureueng geusok pakaian lôn, nyan ureueng jaga aneuk lôn." Maka jih jangankan geuneuk poh, geuseuôt pun hana. Nyan lé Sayyidina Umar. Bandeng ngon geutanyoe. Geutanyoe kiban? Geumeusu ureueng inong, tatamah meusu geutanyoe. Oh, lagèe nyan. Mudah-mudahan. Ha, mudah-mudahan. Sabab tapike kan singkat jawaban daripada Sayyidina Umar, singkat. Tetapi dengan jawaban tersebut, jeuet keu ileumèe nyang cukup rayeuk bagi geutanyoe. Pakon hana neuseuôt, padahai ureueng inong droe ka lagèe nyan haba ri, pakon hana neuseuôt. Nyan ureueng peuduek bu lôn, ureueng geusok pakaian lôn, ureueng jaga aneuk lôn. Nyan geuseuôt Sayyidina Umar. Ah lé ureueng agam bunoe keutika geuneuk tanyong, geuneuk meungadu masalah peurumoh geuh, ka seb ngon naseuhat jawaban daripada Sayyidina Umar. Hana tuwah teumanyong pula nyang geujak woe ju meucoh-coh. Hana tuwah tanyong lé naseuhat-naseuhat nyang leubeh daripada nyan, hana. Ék geupeugah mantong nyan ureueng peuduek bu lôn ka abéh masalah. Jak woe ju. Ha, jadi tanyoe pih lagèe nyan. Watèe gabuek ngon ureueng inong, "Droeneuh gata seungab lagoe, pakon han kuteujeuet droe." Tanyoe han teujeuet rayeuk ureueng inong, kreueh ureueng inong. Beda. Kreueh ureueng inong, tiga peugah haba ureueng inong. Yo, tanyoe. Sabab geupeugah punca masalah, peureulèe na peunyakét bak ureueng agam, Na lhée boh peunyakét nyang peureulée beuiduek bak ureuëng inong, tapi bék iduek bak ureuëng agam. Na tadeungoe? Padahai nyan peunyakét. Seumeusti jih bék iduek, tapi peureulée beuiduek bak ureuëng inong. Bak ureuëng agam hana iduek peunyakét nyan. Toh peunyakét, ha, tapeugah ukeue dah. Nyan masalah rumoh tangga. Maka jih, nah, inoe mungkin na cit eunteuk. Watée ka troh takheun, lam bab nikah cit inoe. Padahai memang peunyakét bék na bak manusia, peunyakét nyan lhée macam. Tapi peureulée beuiduek bak ureuëng inong. Nyang hareuem iduek bak ureuëng agam. Eunteuk meunyoe ka na nyoe meurasa, meunyoe ka peukeuh, meunyoe meurumpok tabaca leubeh meurasa keutimbang tapeugah. Kadang ban tapeugah eunteuk ka salah. Tariwang tabunoe biôh teuk. Jadi nyang peurtama, kalon ureuëng inong, yaitu beu ureuëng inong nyang na rasa teumakot ataupun nyang saleh lah tapeugah. Maka keutika ureuëng agam geupandang dari peuet boh bunoe, na nyang pandang dari segi harta, na nyang pandang dari segi keucantikan, na nyang pandang dari segi keuturonan, na nyang pandang dari segi agama, maka oleh Nabi neupeugah, "Pilihlah yang mempunyai agama." Kedepankanlah agama. Bila geutanyoe piléh agama, kiban neupeugah. Tapiléh keucantikan, maka cantik nyang meurumpok. Tapiléh harta, lheueh tameunikah, harta nyang meurumpok. Tapiléh keuturonan, lheueh tameunikah, memang keuturonan tanyoe gét. Hana leubeh bak nyan. Tapi bila tapiléh agama, lhée boh nyang bunoe akan jiikot. Akhlak nyang tanyoe piléh, agama nyang tanyoe piléh, memang ureuëng hana lagak. Tapi lheueh tameunikah, ka lagak. Bak soe lagak? Hai bak droe. Pane mungken lagak bak lakoe gob. Harta, insya Allah akan na. Nabi mantong neupeugah, pun neupeugah, "Nikahilah perempuan-perempuan, karena fa innahunna, fa inna," ibaratkan, sesungguhnya mereka perempuan itu akan mendatangkan harta. Nabi meunan neupeugah, meukawen ngon ureuëng inong, pakon? Deungon gara-gara ureuëng inong nyan tameukawen, maka deungon ureuëng inong nyan keuh mendatangkan harta. Taduek sidroe, gohlom teuntée na harta. Taduek sidroe, tapajoh keumu cit taboh pingan cit. Ada eungkot, eungkot jeuruboh cit umpama cit. Lheueh tameunikah, meurumpok ureuëng inong, nyan teumé pajoh si manok. Paleng-paleng keutika lheueh tameunikah kan si manok meurumpok. Nyang beureukat meunan kon eungkot jeuruboh inan, inan da ngon adék inan da wiwi di blah-blah sapo. Tapi lheueh tameunikah, paih laju pingan ju ka meujasa, sangé tanyoe ka paih. Makanan agak mantap sangé, han patéh, han patéh. Emang nyoe lagée nyan. Meunyoe sigohlom meukawen, han soe bako pih. Lheueh tameunikah, ma makanan ka mangat. Memang Nabi neupeugah lagée nyan. Maka jih bék teumakot-teumakot tanyoe ureuëng agam untuk meunikah, karena dengan sebab tameunikah, sesungguhnya mereka itu perempuan akan mendatangkan harta bagimu. Maken le peurumoh. Ha, nyan bék lé teusambong kah? Ha? Betul. Jadi nyang keu nyan mudah-mudahan. Jadi maka jih neupeugah bunoe, nyang penting agama. Bila ka na agama bak pilihan ureuëng inong nyang akan tapeugét keu judo bagi geutanyoe, insya Allah harta akan neubri lé Allah. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. صلى الله وسلم. وصحبه أجمعين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه.